Salut zusammen und herzlich willkommen zu dem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ja, der eine oder andere fragt sich jetzt wahrscheinlich, wo ist das Formel 1 Intro? Wieso steht nicht Formel 1 unten in der Videobeschreibung? Es ist eben so, ich habe ursprünglich angefangen, immer GTA zu gamen oder das Let's Play aufnehmen. Und das habe ich jetzt leider ein bisschen vernachlässigt wegen der Formel 1, beziehungsweise weil ich Formel 1 immer aufgenommen habe, weil ich bin halt mega im Flow mit dem Game und habe nicht mehr so Bock auf GTA, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich habe aber das Let's Play nicht vergessen, dass ich noch eins nebenbei am Laufen habe. Das Problem ist einfach eben das, ich habe zwei Folgen aufgenommen, die ich noch nicht aufgeladen habe. Die sind aber leider von der Aufnahme defekt, darum fehlen mir die zwei Folgen. Wir machen jetzt aber in diesem Video weiter, einfach bei GTA 4. Es ist aber nicht dramatisch passiert, also es ist nicht so, dass wir irgendwie auf eine neue Insel oder so gekommen wären. Aber einfach das mal als Vorinfo, darum kommt jetzt gescheit der kurze Einspieler. Wir legen jetzt los in GTA 4. Für all die, die neu dazugekommen sind über die Formel 1, ja, eben, ich nehme eigentlich ursprünglich, oder nehme eigentlich GTA 4 nur auf oder habe GTA 5 an aufgenommen als Let's Play. Formel 1 immer so nebenbei noch. Und jetzt hat es ein bisschen mehr gekehrt, jetzt ist es mir Formel 1 und GTA 4. Aber ja, wir machen jetzt hier weiter mit GTA 4. Falls du Bock drauf hast, das auch anzuschauen, obwohl das zu mir Formel 1 ist, das würde mich natürlich freuen, wenn du das Video anschauen willst. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Formel 1 Video. Das ist schon aufgenommen, muss noch geschnitten werden. Und ja, da würde ich mal sagen, ab dafür ins Video, let's go. Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 4. Ja, es ist sehr, sehr lang her, wo wir zuletzt im GTA 4 sind, beziehungsweise wo wir das Video aufgeladen haben und einmal etwas anderes gespielt haben als Formel 1. Ich weiß, es tut mir leid. Ja, es laggt ein bisschen, weil eben, es ist schon lange nicht mehr gelaufen. Muss wahrscheinlich auch zuerst alles laden. Alter, der Typ dort hinten labert mir schon wieder zu viel. Oh! Hoppala! Da haben wir gerade die Polizei noch. I'm a guest in your country, give me a break. Oh! Holy shit! Nein, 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 nein. Oh mein Gott, die sind mega schnell gewesen. Ich hätte nicht gedacht, dass sie so schnell hinter mir nachsäckeln. So, okay, wir haben das Auto. Das ist gut. Was für ein Start. Wir gehen einfach gerade mal zu dieser Mission dort. Ja, eben. Was ich noch sagen, ich weiß, es ist schon lange nicht mehr gekommen. Ist es gerade ein bisschen Trouble gewesen, gerade jetzt zum Starten. Ich hoffe, Ton, Mikrofon, alles passt soweit. Ich hoffe, es ist jetzt laut und nicht zu leislich. Ja. Was ich noch getroffen habe im Game, ist ja noch ein Shader. Dass es ein bisschen mehr Sättigung drin hat. Wegen dem kann das Game ab und zu ein bisschen laggen. Ich hoffe aber, die Aufnahme selber tut nicht zu stark laggen. Ich weiß es leider nicht. Aber wir hoffen mal nicht. Wir hoffen, es funktioniert alles. Und sonst ist halt noch eine dritte Folge, die fehlt. So, wir müssen hier hinten. He? Ah, wir müssen in den Block dort hinten. Oh shit, komme ich da echt irgendwo gerade rauf? Ja, da komme ich rauf. Okay. Let's go. Dann machen wir gerade mal die Mission da. Jetzt sollen wir halt Chemie verlieren, genau. So I said, if that's the way you want it, amigo, then that's what you're gonna get. And that shut him up. Fucking punk. Oh, hey, ¿cómo Hey, how's it estás? Hey, wait, espera. Jorge, he's with me. Liz, this is Nico, Roman's cousin. And Nico, this is Elisabetta. She's an old friend. She'll get you some work. Okay, thank you, ma. So, tough guy, you know about this business? I know about protection. What do you need? I need someone no one knows to oversee a deal I'm not sure about. Easy. I think it'll be a bit more taxing than hanging with Manny on the streets. Not so. For one, I won't have to listen to him talk. True! Hey, Nico, this is Patrick. Packie McReary. All right. Hey, So, Packie is shopping, but I've never trusted the people he's buying off, and I can't, in good consciousness, help him unless he's got some extra insurance. You. And that's why you're the best, darling. Ah, maybe. All right, tough guy, let's do this. Sure. See you later, Nico. Goodbye. And will you call Michelle again? She really likes you. Yeah. Buena suerte. So, he seems okay. Oh, he's totally cool. Yeah, he's like family. Where we going? I got this meeting over on Joylet Street. There's a rifle up on the roof of the place next door. You need to go up there and make sure nothing goes wrong. You'll see me and my boys show up in a bit. You're my guardian angel. You don't trust these guys you're doing the deal with. How come you trust me? Ich will endlich reden, aber sie reden immer noch. And I'm lucky with my gut feelings. So, jetzt aber. Ich muss immer wieder sagen, ich bin eigentlich überrascht. Ich weiss nicht, wo GTA 4 rausgekommen ist und ich das gekauft habe. Ich war so geflasht gewesen von dieser Grafik. Aber die Grafik ist eigentlich richtig schlecht. Die ist wirklich schlecht. Also, wir müssen jetzt wieder mal irgendwo herdüsen, wie immer. Und müssen einen Schutzengel spielen. Oh, wir müssen hier abbiegen. Oh, aber die Fahrphysik da ist einfach so schlimm. So. Ja, mal da gucken. Ja, aufs Dach und hol dir das Präzisiongewehr. Okay. Dann machen wir das einmal. Dann gehen wir da mal aufs Dach. Ich weiß gar nicht, wie weit das wir so sind von der Story. Wahrscheinlich noch nicht so allzu weit. Jetzt sind wir ein bisschen Sniper da. Ah ja. Der hat schon das blaues Auge. Das. Oh je. Überwache das Treffen mit dem Präzisiongewehr, okay. Ja, wir müssen jetzt eh rumballern da. Das ist so etwas von vorhersehbar. Uiui. Okay, im Scope bin ich echt langsam. Ja, der Deal wird eh Platz und der wird wieder rumballert wie blöd. Oh, hoppla. Irgendwie meine Maus rutscht so ein bisschen komisch. Oh, jetzt, oh, jetzt. Jetzt ist am Eskalieren dort. Ich würde besser aufpassen, ich spiele COD noch. Ich treffe immer. Ich treffe immer. Hä? Den habe ich ja getroffen, oder nicht? Ich treffe immer. Ich treffe immer. Ich treffe immer. Ich treffe immer. Der haut ab. Er hat zwar noch angeschossen, aber er haut ab. Bäh. Oder auch nicht. So. Und jetzt? Haben wir es geschafft? Jetzt fängt es an verschiffen hier. Na, warte, jetzt, Gott verdammt, ich sag dir, jetzt bin ich tropfnass langsam. Aber ich sehe keinen Regentropfen, aber der Boden ist einfach nass. Okay, das war die Mission schon gewesen. Those dealers double-crossed your boy, but I managed to keep him alive. Mommy was right about you. You are good. I have Schnauze. Okay, dann haben wir die nächste Mission jetzt bei der Elisabeth oder wie sie auch immer heisst. Ja, mit unserem Detail, ich weiß aber nicht, ob es zeitlich langt, weil ich versuche immer 10 Minuten Folgen daraus zu machen, nicht allzu lang. Da wisst ihr Bescheid. So. Ja, komm, ich würde mal sagen, wir machen in der nächsten Folge weiter. Wir fahren in der nächsten Folge dorthin. Weil das sollte sich jetzt nicht, dass ich noch dorthin fahre und dann nachher dort die Folge unterbrechen. Dann ich sie lieber da unterbrechen und wir machen dann in der nächsten Folge weiter. Ja, das wär's gewesen mit dieser Folge von GTA 4. Wenn es euch gefallen, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie aber ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und dann sehen wir uns dann einfach im nächsten Part wieder. Bis dann sage ich mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.